Lungawi i Siangte i run rel vekin kan pa fa tla hi kan kawm aw thei tuk lo. Keimah le internet le khimi online lam i hmang zetmi ka si lo i daiten kanmah kan kum tla upa thlang i daiten to menmi le meeting kai le meeting hi cu pel lo ten ka kai i cuti hrawng a si. Cule hiti vek i tui CCRFC kan ti ma si. Cumi in hiti in sawm ruangah tampi ka lungawi, nan parah lungawinak ka nei. Cun hiti vek i nanmai nan tawlrelmi le hi fundraising tuah timi hi thil ol a si lo. A bangthlak zet kannih khal khimi ICNCC le khimi Chin Liberation Fund ti kan hawl ve i har zetin zarhte zing tinte pelh loin hi kum ziat a si thlang. Hitin kan hawl ve ciamco i kan ngah caan um, kan ngah lo caan um. Har zet, organize hi har zetmi thil a si. Technical team a rak ṭul, a nupi ngia sin hlasak thiam a rak ṭul, thusim thiam a rak ṭul, a sim dangdang tu kha kan phur ding zong kawn ka rawng lammi siseh, naingai tama siseh, a phunphun i famkim zet i sawm a ṭul ṭheu ruangah khan kha a bangthlak zet cu ruangah nannih khal cu tu taimak nan suah i ti vek i kan CNO, CNDF hrang le kan miphun le kan ram hrang i taimak nan suah i nan ṭuannak hi tampi ka lungawi tiah tuizing ah hmaisabik ah nan hnenah lungawi thu ka run sim duh. Cule tu kei khal cu theih vekin kum upa thlang kan si. Sihmanhsehla tuituan i Ṭhunṭhun le Sia Nun Tho i an run sim zo vekin cawl thei kan si lo, bang thei kan si lo, ka cak lo ti theih si lo, kei ka saing lo ti theih si lo. Curuangah hi cu kan ṭan theinak zong le kan ti theinak zongah tuizing ah nanmah pawl thawn kan tong aw hi tampi thazaang tla ka ngah. Hi tu hmaisabik kan ṭuan tlangnak a si i keimah khalin ka phur zet cu ihsin sungkhat kan ton awk tikah sungkhat le theihthiam cia hmel hlir nan si tikah ka tha tla tlung ngaingai, ka lungawi zet ti kha sisehla hmaisabik ah cun ka lungawi. Ok. Siseh law. Zo dan ah pakhat pa kha Kawlram an tlung i USA sin, ziangmi si in phur ti, a nu le pawl in ok si lo so in phur ti. US ram pawl hi ok ti kan uar nasa, a ziang ti kan ok ti thil kan thok ṭheu i si Pu Lian Luai ti, hmaisabik ah zing bit te si, man lo zet lai ah caan in pek i kan lungawi zet timi kha hmaisabik ah langter kan duh i kan hna ngam zet kan pa bik na si. Si. Na bang zet cingin caan in peknak parah kan lungawi. Tu hmaisabik ah thu tampi sut ding cu um hman sehla midang dang dah um thawn, cule midang khalin U Saw Pum khal um mi, cule midang dang khalin nan sut bet duhmi um le rak sut uhla. Tufang ah khin tufang i iang a thil cang rero mi current context thawn vun rel hmaisa in tumi a ra dingmi, a ra lai dingmi tu election ti kan nai cuahco i, cumi ah duh maw duh lo ah maw kanmah mipi sung khan ah khin a hmuhdan phunphun um ko, kan tel ṭul lo, tel ṭul ti vek, cunan ziang va si khal lo le Chin political party tawkfang kha tel dingin kha register an tuah zo ti kha thu kan thei i, cumi ah hmaisabik ah khan ziangmi motive, ziangmi duhsannak in an tel si pei, cule an tel duhnak parah teh a ṭha ti na hmu ko maw, maw ziang din si na ruat ti kha hmaisabik ah tu i fang i thil cangmi thu thawn kan thok ning pei. Aw, lungawi, himi thuhlan hi cu kan zaten ti men sehla i online in siseh, cun khi himi thu thawi pehpar aw in comment tla tampi a um. Kan hruaitu upa pawl siseh, khi ṭawhlanzi khawngsawng pawl khalin kan duh lo, kan lungkim lo tiah i tainginta lenet kain pawl, Kachin, Karen siseh, Kaya lam cu ihsin Rakhine lam khal siseh, cu ihsin khi NUG lam khal in CRPH lam ti vek. Kha vekin cu kannih Laitlang si khal in CNF, CNA, CC, cu lam khal in kan lungkim lo himi cu, tiah kannih ICNCC, CB lam khal in himi cu kan ṭhohkhan lo, kan lungkim lo. Ziangahtile himi cu khi tiah miahṭah hmuh um lo ding, luatlat hmuh tla um lo ding, diknak a um lo ding. I ziang khal le khon cu himi cu hrokhrawl hnaṭuan kan ti kei, a tu a yawng zui ko puai an ti Kawl ṭong cun. Curuangah hin hi, himi hi cu thil dang zianghman si lo hi. Atu ah hin hi CG lam in khi a ruahnak hnakin khi tui ṭawhlan hi kha cak zetin kan feh i lungrual zetin kan feh. A thok i si in kan thok dan kha himi cu hnam tuihlan ah hnam do in hnam ṭan in kum 50 kum 70 lai Kachin siseh, Karen siseh, a tam bik cu an rak ṭang. Cule kannih CNA, CNF khal cu Pu Ṭial Khal an rak din, Pu No Than Kap te pawl, cule khi U Lian No Thang, Pu Lawma te pawl an run ṭuan i he ti cu ihsin an run sawng aw i, atu Pu Zing Cung te pawl in 37 tiang lai a feh zo. Cumi pawl khal cun hi anasin ukchuk hi cu kan duh lo. Curuangah kan Lairam i khin ti mahte khi self determination le hiti vek ah khan kanmah kha free nak kan miphun te sinak te kha kan hlan si kan tumtah vekin ngah thei seh timi kha tumtah zetin tin an rak ṭang cio. I asinain tuiṭum ahcun miphun miphun i ṭan si loin sanit pi kha anasin sanit kan duh lo tin Kawl khal tel, NUG khal tel, CRPH pawl khal tel cule tainginta zaten lungrual ten kan thok i kan ṭang i he kan tiah kum khat, kum hnih, kum thum, kum li, kum thum kan luan thlang tikah kan lungrual zet lai, kan cak zet. Kan cak zet i cutikah cun sit i a hiah cun Min Aung Hlaing kha hi cu amah rori in, amah rori in kan duai vivo, hi kan tha nau vivo. Curuangah ralkap pawl khal an tlan, ralbawi tum pipi an tlan, tainghmu tum pipi an surrender men. Khativek a hmuh tikah khan kha ral lam cun hriamhrei cun ka neh thei lo ding. Curuangah himi cu khimi nainganzi lam ihsin, tantamani lam ihsin kan ṭuai in napin kan cang ṭul a ti. A cang tikah khan kha nainganzi ṭhuat poh pakhat in, sitzi lam si loin nainganzi ṭhuat poh pakhat in himi hi hrilawknak kan tuah kei, taya hmiahṭah hmuh le luatlat hmuh le thil dang diknak ti hmuahhmuah kha cu a um lo ding ti cu a thei ko. Ziang ruangah ti le cu ral kap awk, do awk rero lai fang a si. Hmun tampi ah amai control thei lonak hmun tampi a um zo ti a thei ko. Cun ral kan tlan i vote thlatu ding pawl kha a ram kip ah kan thleng thluh. Hramlak i thlengna, ramdang i thlengna, khitin me thla thei lo ding, vote pe thei lo ding dinhmun khal tampi kan um ti hi fiangten a thei ko. Asinain ziang kha si le, nakit mungdain khal ah kan tuah a nuam in thotho ti vek si ko. Kan tuah kei, in ṭan tun in ṭan kei, in dinpi tun in dinpi ding i ka awng min ko ding, ziang kha le khon cu zuta zet si loin khi ziang vek dinhmun khal in sisehla, kan tlin thei hnu hnu cu tamara ka ṭuan ding i, tamara at i at cil a si vekin kha, tamara ka ṭuan ding i, leitlun i i ṭhohkhantu le i pomtu, i dinpitu in pom ding i, recognize in pe ding i, cutin a cozah pakhat in kan ding ding. UN ti hman piu in leilung tlun ah kanmah cozah kan si tiin a hlan vekin kan ding sal ding timi tumtahnak thawi dinmi a si tikah khan kha, cumi ah hin cun a dik ah a thupi bik i kan ruah dingmi ah cun free and fair election a si lo ding. Cun diknak kha um lem lo ding. Diknak cu um lo ding ti cu theih cia si ruangah khan cun himi hi cu kan Kawlram pumpi Kawl phunhnam khal in siseh, tlangparmi khal in siseh, kan zaten kan pom lo i kan duh lo i kan duh lonak khal hi kan langter thluh cio zo a si ruangah cun kan tumtahmi kan tuah duhmi kha a tikcu khalah kan tuah vivo ding i, cang thei tawp cun statement sung i suah zo vekin, awngmin lo dingin kha cumi cu cang thei tawp in kan ṭang ding, kan zuam ding timi te kha ka hmuh dan cu si himi election thawt tak te cun cu. Lungawi te cu free and fair ti hman ṭul lo ti. A fair dah um lo ding, a free dah free lo. Si. Cumi zawn ah khan lo vun sut bet sehla tu i a party zong i a teltu ding pawl hmuahhmuah hi nangmah i hmel theih deuh thlir an si ko i, cumi pawl hnenah teh ziangmi, ziangtin thu na, ziangmi na sim hai duh? Nangmah bulpak in teh tel hlah uh ti vek dawnmi vek nei pang maw? Keimah bulpak in cu tu tiang ahcun zianghman um lo i, asinain kannih cu an theih vekin CNO, CNDF dinmi Falam aiawhtu tu i kan cozah te kan ti kei cu, cumi i a tel ve mi kan si tikah, cumi i an statement an suahmi kha cu kannih kan zate lungkim i suahmi a si. Kannih cun himi ah hin cun zaangfah ten rak tel cio lo sehla, ziangahtile kan thinlung sungin tla himi hi diknak le felnak le tikkha sihsi i himi kai dingmi a si lo, legitimacy ngah tlak tla si lo. Maw, hrilsuahmi si khale khan cu upatnak le khi ngaisannak zianghman um lo dingmi thil a si ruangah hin cun himi cu zaangfah ten rak tel lo sehla. Cun a pahnihnak ah himi kan telnak le himi kan thlopnak i si thawk hin Kawlram pumpi ah lungrual lonak suak seh timi tumtahnak thawi tuahmi tla a si ko tiah kan hmu i, curuangah cun kan Laitlang khal ah khan kha ṭhenṭhek awknak tumpi suaktirtu, kanmah hman lungrual loin, thu thu nih run rel vekin, kan ti, CADS i run rel zo vekin kan Laitlang ah hin hi ṭhenṭhek awknak le thinlung bang aw lo i lungrual lonak tampi a suak lai fangah himi hrilawknak thu a thloptu le thlop lotu tiah kan thinlung a kuai lala, a ṭhek lala si le cu ṭhen thum, ṭhen li ah ṭhen sadar in kan dar thluh ding. Cu tikah khin cun siatsuahnak, a ṭhatnak lam hnakin kan miphun hrangah siatsuahnak hi a tam sawn ding timi kan hmuh ruangah khan cun zaangfah ten himi ah hin cun rak tel lo sehla, tui a tel tum pawl khal khi mino lawnglawng si kan zoh tikah khan kha napin himi dothlennak ah napin in ṭanpi sehla, dothlennak a ṭheh tikah democracy ni ciahciah in democracy, full democracy vekin federal tla kan ngah ding. Cu tikah party phunphun kan din thei ko, election thianghlim zetin kan lut thei ko. Tikcu caan tampi in nei lai, kum no lai tla kan si. Curuangah hin cun tu vek i, hiti vek i rak lut le rak ti tla hi a mawi lem lo. Cu ihsin khi a ṭul lem lo tiah ka ruat. Asinain a hrekkhat cun an thusimnak le an khimi tei a hawtnak ahcun tawhlanyi timi hi hat lainak khal um ṭul, sop lainak khal um ṭul. I mi awng lai dotu khal um ṭul, do i do neh a si le neh a si. Do neh lo a si le sop lainak in thu kan relpi ding cabuai parah kan Lairam hrang le kan miphun hrang i ṭulmi kan sim ding. Tiin, curuangah hi kan din ṭul, kan luh a ṭul. Cu lo si le midang an ding thotho ding, midang an lut thotho ding i, midang in lal an ṭuan ding i, kan Falam dinhmun in kan rel si le kan Falam tla hi napi in nitna hmuh kan nei ding, kan sung ding, kan ngah ding zat kan ngah, covo kan ngah lo ding. Cu tikah kan sir aw ding. Mi awng hlain bia thei le kan um lo ding, neh le kan neh lo ding, a laklawh ah tin, khi vansang lam in kan tang pang ding. Curuangah kan lut ti vekin tla, an hotu pawl le hruaitu pawl hrekkhat aw kan tla kan thei. Asinain cumi cu kannih cu kan neh tengteng ding, Tuah kan ADS khal a run rel. Zianghman thanau ding um lo. Kawlram pumpi khal ah hin hi. Tuah hin hi thanaunak zianghman a um cuang lo. Ṭihnak le khi zamnak khi zianghman a um lo. I tui hrilawknak an tuah i tamara a cozahpi ziang an si khal a si le, an cahnak le an cah lonak cu tu vek thotho cu an si ko. Kannih pawl kha tu vek thotho cu si ko. Curuangah kan ṭawhlan cu a feh rero ding, kan ṭang rero tho, kan ṭuan rero thotho ding si. Tunak cakin, tunak in let hnih let thum in kan cang i kan ṭang deuh deuh ding sawn kha si. I khimi Kachin kan unau hruaitu upa pawl thawn kan ton awk khalah ziang an ti. Kannih cu tuah hin hi a cang thei bik in himi an hrilawknak an tuah kha kan duh lo. Lungvuah kan san cin si. I himi hrilawknak an neh khal, an awngmin khal le awngmin lo khal le kannih cu kan duh vekin kan feh thei lai hlan lo cu kan ṭang ding. I kan duh vek a timi cu Kachin, Naga, Laimi, hi vek pawl ṭangkhawm in kan do, kan do i lungrual ten kan do, kan neh khal le phoihsi pungchi khan upadi khal ṭha ten kan ngan ding, ṭha ten kan tuah ding i kum reipi tu vek i ra lut uh maw, kan hnenah rung lut uh ti men i kan hnuai ah ra um uh, kan duh vekin ra um uh ti vek si loin coming together, kanmah covo, kanmah dinhmun bang aw ten mutual respect um dingin Kawl le tlangparmi khal bangran in kan um thei hlan lo, kan duh vekin federal state ti menmen si loin kan duh vek federal state kan thuneihnak kha an pom thei lawngah kan lut ding. Cu vek tiangin kan ruat i tu ah hin hi kum 35 tiang maw, ṭan la dingin maha byuha, ni byuha maw, kan suai thluh zo a ti. Cu vekin thinlung pacang takin nei uh. Tu nan rung luh i ti nan man kai duh lo. A thai ti bah hmai thla thla le ah ti vekin kan neh ko ding, kan ti thei ko ding tiah mipi khal bum hlah uh. Cang thei lomi khal tuah hlah uh, kha vekin sim hlah uh. Curuangah nanmah thinlung sung khalah khoh zetin um uh, thinlung pacang zetin kan neh lai hlan lo, kan do ding, kan tumtahmi kan awngmin lai hlan lo. Ziang vekin a chin ni ra piang le ra thleng rero khal sehla, kannih kan tumtahmi, kan vision le kan mission cu ziangtik hmanah thleng aw dah lo ding. Ziangahtile thuanthu kan thei thluh zo. Kan Kawlram thuanthu kan thei, kan independent hlan in, independent kan ngah in, kan ngah hnu ah thuanthu kan thei thluh zo. Tawhlanzi nan tuah, tawhlanzi nan tuah tikah cu thuanthu kha kan theih ṭul. Thuanthu kha kan theih ṭul. Let's say a cang rero mi current politic, khimi situation khal kan theih ṭul, fiang tein kan theih ṭul. Cun kan vision le kan mission khal hi kan fiang verver ṭul. A te bik si a tum bik tiang. Cu lo i kan khawngsawng hman i tu ADS a run rel vekin kan khawngsawng hman in vision ṭha te ziangtin kan feh, ziangtin kan tuah, ziang himi caan ah ziang vek kan feh ding timi um loin khi thimtham feh deuh in kan feh si le, kan hruaimi, kan mipi, kan naulei pawl, kan tawhlanzi phoihsi pawl khal kha kan feh dan kha ziang ti ding khi hruaitu khal in tluang tein kan tumtah vek a hruai i, a dungthluntu khal in fiang felfel, fiang viahviah in lamzinpi kha kan hmuh i kan feh thei kha ṭul tiah cumi cu kan ruahmi si ruangah cun, himi ruangah hin hi kan thinlung kha ṭhihkhaih lo dingin kan tumtah kelmi vek tein kan feh ke i, cumi lakah tui kan Laimi tawhlanzi hruaitu pawl i ṭha ti lomi le rem ti lomi kha cu in thlunpi sehla, khatin feh tlang thei sehla, kan domi tla do tlang in, kan beiseimi tla, kan tumtahmi tla kut kai aw in feh tlang sawn sehla, a ṭha sawn lo ding maw tiah keimah cun sawm duhnak ka nei. Ok. Lungawi nasa cu ruangah a fiangmi cu tui kan Falam peng dinhmun ah cun CNO, CNDF cun himi hi tha nan pek lo ti kha na rel duh bik a si. Cule Kawlram a hleice in Laitlang huap khal in Kawl ṭong sang sehla, lungua, lungua tel hlah uh ti kha indirect zawng in ti na sim duhmi a si ko in a lang tin ka ruat. Si ko, si ko. Okay, ka lungawi nasa. Usa pum ta kha hi ṭong duh zet ding so bang hi a ṭheh zawng ah khan lo sawm sal ding hi ti. Thusuh duh dah nei hmel. Amah interest deuh ka si hi vek lam hi. Interest cuang maw le maw? Rel duhmi tampi nan nei. Cule tu himi thu ka lo sutnak san cu tu vai te khalah khin social media khan CNO, CNDF in tu in relmi pawl kha huap telin an tel tum si ti thuleng kha ngan um ruang kha ka lo sut betnak dah ti clarification ka tuahnak cu si. I cule tu ah khan cumi cu himi thu kha malte vun lut det deuh sehla, tahṭhimnak ah Laitlang dinhmun ah tu ram, tu i CB control area pawl cu tuah thei lo khan ngai phot sehla. I hinah khan duh le duh lo kha len CB le CC kha kan rel cu a ṭul ko i kan dinhmun taktak si tikah tu Hakha khualipi kha cu ralkap kut cungah a um hrih tikah le ṭhenkhat ti tu Tedim lai siseh. Khami pawl kha cun tu ramtang i ummi tu amah CNA, CNF siseh, cun CDF Thantlang Hakha a va si ah, cun tu ṭhimnak ah an tel hlah uh a ti hmanh ah khan rel theinak ciamco hi an nei lo vek a bang i ti. Cumi ah te tu CNO, CNF cun Falam peng ah cun tufang ah cun ralkap a um lo ruangah khan kan rel ah khan rel mawi ah khan rel mawi vek khan a va bang i khami tu i SAC control mi area pawl te himi ground mi sin an relmi an au thawng hi a thi au pei maw lo le hiti va tel hi a duh sawn te a si pei maw ti kha nangmah i tung ṭhat chet maw na hmuh dan te i sim pei maw? Khami ahcun keimah i hmuh dan ahcun rel a har zet. Ya ti le Hakha khi duhtai hmu umnak maw, Brigadier rori rak umnak hmun a si. Cun Byuha kungpi a si. Cu ihsin ralkap kha cak zet, tum zet i neh har zet hmun a si tikah tulai media, social media i rak kaimi tete kan zoh tikah ralkap pawl kha khualak ah tla an vak rero i mino pawl tla kha duh lo cingin ralkap ṭuan dingah an kai rero ti vek kan hmuh tikah hin hi zuikaupuai election i hnaṭuantu pawl commission ti vek maw? Commission ti vek, commission bawmtu, me sanda sin vote petu ti pawl khal hi an vak thei ve ko lo ding maw? Cule tui kan vote pek dan ding hi India dan vekin khi online a si vote pek ding ti vek a si tikah raltlan pawl tla kha an umnak ciar, an thlennak ciar ah khan khami kha address an pek ding i khami ihsin cet ihsin an pe thei ti vek tla kha an rel. Sinan keimah in himi ngaingai hi ka fiang lo, a thiam tla ka thiam lo i a lihla tla ka lihla tuk lem lo. Curuangah cun me an pe thei maw pe thei lo ding timi hi cu i technical paing lam ah cun khi i ka sim thei lo. Asinan mipi cangvaih dan le security lam ah ralkap maw cak deuh ding maw, Hakha CDF kan unau pawl an cak deuh pei maw? Zo in khuasung le mipi kha an control thei deuh ding timi hi keimah cun ka fiang lem lo. Curuangah cun hiang tluk hi a cang thei ding, CC le CNF cun kan thlop lo, kan thlop khan lo, kan kuat si tiah statement an suah zo tikah ṭangrual in an kham si ahcun an tuah thei pei maw, an tuah thei lem lo ding tin ka thinlung sung te ahcun a um. Asinan fiangfel ngai an tuah thei ding, tuah thei lo ding ti cu piatpiat ta tai sim ding cu ka hrang ah a har deuh ding ka hmu. Okay. Sim a har deuh ding ka thei lo si. Si. Sinain hiti ana sumui ahcun anmah kha SAC kha anmah nih khan tufang ahcun an kai lai tikah cun a chungchia ana dinhmun zoh in cun an tuah thei ding cu a bang in a lang te. Si, si. Si. A bang ti tiang kha vun rel sehla kha kha cu out of kanmah i control thei le kan tuah theimi si lo ruangah khan asinain lo sutnak cu tufang i kan thu kan ti, mipi thei duh mi thu si ruangah khan ka vun lo sutmi si. Cule atu Second question khalah khi si, phunphun kan buai rero i, a hlan cun CJDC ti khan kan um, cule atu i IC, NCC ah kan um. I pawlkom hi kan duh hmun khat ah kan fun khawm awk i, tu hi kan ṭhen ṭhek lala i CC le CB tin. I hmailam ah teh, kan Chin Yi Wun Ci tla na rak si, cule kum upa ziang ding experience tla na nei zo tikah, a sia le a ṭha kan thuantu dunglam hmai na thei thluh, na hmu thluh, na ṭuan tikah, tu hi kan ṭhen ṭhek nasa i, mipi lam khalah khin poi zet i ramleng i um pawl tiang kan thinlung kan hmu sakhi aw thluh, a poi nasa, cutluk tiang in kha in hngawng ti ground lawng si lo in kha i a hmin in le Khrihfa kan ti aw thluh, kan ṭong le kan calai le hi naih aw nasa, kanmah sungah le kan kop nupi pasal nei aw hlir kan si, hlon aw le hlon aw thei lo hlir kan si, kan zaten i ziangkim hlawm awmi naihniam te kan um fawn i kan rem aw lo i, hi vek kan can tikah na rak zuam rero, na rak zuam rero i, hmailam ah teh himi ti a kuai zomi nupa sila nupa ṭhen aw kan ti pei cu luk tufang ah cun ti. Cumi hi hmunkhat i um tlang thei de, ṭuan tlang thei dan lamzin a um lai pei maw, a um lai maw, a um hrih maw timi kha nangmah hmuh dan te. Lungawi. Himi thuhla cu si, kan thei thluh zo vekin kan rak ICNCC kan um lai ah hmunkhat ah kan rak um dah. Kan thuanthu tawite vun rel sehla. I zo a sual, zo a mawh ti kha kan hawl awknak, sual hawl awknak si lo. ICNCC ah hmunkhat ah CNF khat a suhphuai pakhat ah, kei kha cu MP le NLD party. Cumi in kha MP um, party a um, cule CSO timi khi CDM pawl. Cuti vek kawm in a suhphuai pali in kan um i, cun ah khan hmunkhat ah CNF le tu kannih pawl khal hmunkhat ah kan rak um tlang. Kan rak um tlang i, acozah kan din ding tiah charter le constitution tin kan suai rero. Kan suai rero i kan suai tlang ko, kan ṭuan tlang ko, kum khat le hrek lai kan ṭuan tlang he kan ti. Cumi ah khan kha CNF hotu ah Doctor Lian Hmung Sakhong, atu i Federal Vuanzi, cupa khal tel. Amah ho in cule annih ah khan pali hrawng, pali lai an si. Cun kannih khal ah, kei khal MP aiawh in kei tla ka tel ve. I cun ICNCC i khimi CS lam ihsin kan mithiam Doctor Kenton pawl khal an tel i, khatin kan suai, reipi kan suai tlang i, netabik ah cun a cem lam ah khan kha kan duhdan a bang aw nawn lo. Kan duhdan a bang aw nawn lo i, kannih in khimi democracy, supremacy rori kan feh, khami in cozah kan din ding i, a tele federal kan din tum i, democracy din tum i, ana sin duh lo i, feh kan si kan ti, cumi in kha kan fehpi deuh, charter in kan suai. Charter kan suainak khal cu rem a ol, phiat a ol, cuti vek si. Cun khi NUG khal ah charter in feh. Curuangah khan kha charter kan ti pei. Nan CNF i a suhphuai khan constitution kan suai kei, Chin suai ah tlunah khan kha khimi a dih padih ti vek maw, cuihsin khimi kong si tlunah khan um ding ti vekin kha an ti tikah, kha bek kha cu um thei lo ding kannih cu democracy, supremacy vekin parliament sanit in Vuanzi chuk hnuai ah Vuanzi pawl um ding i, Kakuai Vuanzi um ding, Kakuai Vuanzi hnuai ah kan Laitlang i hriamkai hmuahhmuah kha kan um thluh kei, hmunkhat ah kan um thluh pei i, one command, one budget in, cunah CNA khal cumi kha rak um ve ding. Ti vek kha kannih kha kan fehpi dan si. Cun neta cumi a sinpi lo, kan lungkim tlang thei lo tikah CJDC ti a phuai um, CJDC thawn, ICNCC thawn kan suai lala. Kan suai lai lai cumi khalah khan kha CJDC president cu Pu Ram Kulh Cung kan ti, CNF i upa thotho si, ni khal mithiam, cuvek lam mithiam si. Asinain khati kan feh tikah kan awngmin thotho lo i netabik cu CJDC khal kha a kuai in ṭhen aw i, cu ihsin a hrekkhat CC lamah an kop, a hrekkhat kha CB tiin kan theih zo vekin Falam Tedim Mindat tiin an pawl i, cu ihsin a karh vivo i tuah Kanpetlet, Matupi, Mara, khatin cutiangin kha a rung feh vivo kan ṭhen aw si. Cuti a si ah khan cun kannih khal in kan dungah tla ka rel zo. Khimi iang lo ah, online ah kha. Kannih cun ṭhen awk ṭha lo ding e, iang khal e. Pumkhat in kan um ko pei, ICNCC sin. Khami Chinland Government ti vek cu kan din ding i, cumi kan suai rero si. Cuti kan feh si le kan pumkhat thei ding. Pumkhat i kan feh si le ṭha. Nan pumkhat i kan feh lo i kan ṭhen ṭhek awk a si le Laimi cu kan ol lo ding, olten kan rem aw thei nawn lo ding, kan kop aw thei sal lo pang ding. Kan kop awk thei sal lo pang a si le hriamkai veve kan si. Ziangti vekin ram kan ṭhen aw ding. Curuangah kannih ṭhawngsip bei si le khimi tui khi kan hnam tete maw, kan hrin hnam tete base kha pahnih kha a um tikah hi vek tla hi ṭhimnak ah Falam ah Hualngo le Falam ti vek kan phun hnam lakah kha ti vek hi buainak tete a suah si le neta lam ah kan rem awk lonak kha a sang vivo pang si le thinheng i thinsup thei lo i meithal tla a puak leh pang ding, a ṭha lo pang ding. Curuangah cun kan zate kan lungrual tiang kan hngak ko pei, kan kom a tum ko pei ti kha cu kan lem rero, kan sawm rero i netabik cu a cang thei lo i tiin kan run ding. Kan rung ding i tui ni ah cun kan dinhmun hi tui hlan i kan rak rel zo vekin khami hmun hi kan ding tikah ram, kanmai ram ti vek cun kanmai control area, kanmah cozah kan din ding, kanmai ram cu kanmah kan kil ding ti vek le cuihsin kannih CNA, CNF cu Chinland Council cu Laitlang pumpi kan ram a si. Kan duhduhnak ah ralkap kan ret thei, kan duhduhnak gate kan ret thei. Chin government kan si, Chin aiawh in ralkap CNA, Chin Army kan si, Chin National Army kan si ti vek. Curuangah kan duhduhnak ah administration kan tuah ding, kan duhduhnak ah gate kan tuah ding ti vek tete kha a si tikah cumi te ah khan kha CB lam ihsin le khami kha i pom a theih lo. Kanmai area, kanmai control area sungah cun kanmah thu kan nei ding. Kanmah khi kan control ding i kanmah in a cozah din a ṭul khale, administration kan din khale kanmah kan din ding. Zohman nan ra lut thei lo ti vek kha, khami pahnih kha kan thinlung kha a hmuh a thei lo, a pom a thei nawn lo. Cutikah cun tu vek tete khalah meithal awn tete tla kan thei, riahsiat za poi zet mi ziangtik hman i si, hngilh thei lo dingmi buainak tete a rung suak vivo, rung suak vivo, a suak vivo tikah a thisen a rung luang, nunnak kan run liam. Cutikah thinsa, thinnatnak um, hrin le hnam lakah huatnak tiang a suak, thincin i phulei sam awk duhnak tiangin, hrem awk duhnak tiang, cuvek tiang tiang rung suak i kan phun hnam hrang i zianghman ṭhathnemnak um lo, a ṭhatnak pakhat hman um lo. Maw, Pathian awi kan si, Pathian zummi kan si. Pathian mai khalah a ṭhatnak pakhat hman um lo. Pathian thu i pom tlak lomi a thil sual hi kan tuah vivo. I curuangah hin himi khal hi a poi zet ka ti i, curuangah tui nangmai run suh vekin hi a poi zetmi i a cang reromi hi hiti kan zoh men a si le, hi nak i luar kai deuh deuh, hi nak i zual deuh deuh, buainak tumpipi, buainak kha tumpi a suak ding i, cutikah kan zate i tawhlanzi kan thok lai i kan common goal, bungzi hmanchiat a simi ana sin sanit kha kan hlon ding, ana sin sanit kan do ding, ana sin sanit hi kan kap ke i, a hram phong tiangin kannih kan ṭang ding. Laitlang kha, khimi Sakasa, tu ahcun Sakama an ti. Sakama ralkap pakhat hmanh um nawn lo tiangin kan dawi suak thluh ke, Laitlang kan dawi suak thluh in Laitlang kha kanmah Chinmi control area um ding i, luat mioh ne mi a cang ding i, cumi ṭheh hnu in Kawl ah kan suk ding i, Kawl rawn ah kan Laimi ram umnak siseh, Kawl pawl umnak siseh, heh law tiah kan do vivo ding i, kan theitawk in, Zaw-lam ne tiangin, kan ṭang ding, kan feh ding ti kan tumtahmi si. Atu ahcun, khami kan tumtahmi cu kan thleng tinak si lo nain kan thinlung ah khan kha kan mai lak i, hmun khat i pum khat i kan um thei lonak, kan thinlung a bang awk lonak tete, kan sikuan kuainak tete Kawl ṭong kan ti si le, khami kha in ciah neh deuh deuh, in ciah neh deuh deuh i, tu ah hin hi kan biak awk hman hi a har zet tiangin kanmah unau lakah, u le nau lakah thikhat sakhat pumkhat, ṭhen theih lomi, tuin a run sim zo vekin ṭhen theih lomi nupi pasal innsungsang khal i, um tlang thluhmi, ei tlang, bar tlang, nung tlangmi kan mipi, kan mi le kan sa pawl hrang khalah thin a har, thin a bang, awlokchong in an um tu ah hin hi thil ṭha lo zet suak. Curuangah cun himi hmuahhmuah lan thei dingin kan zuam ṭul. Tui ka ti vekin hiti kan feh vivo cun a thei lo. Hiti kan zoh men ringring si le, hinak i, khi, poi mawh taktak khi a poi tukmi, rem theih lomi thil sual kan tuah vivo pang ding. Curuangah cun remnak kan tuah ding kan ti. Kei cu ka au tinten remnak, remnak, pumkhat si theinak, kan duhdawt awk theisalnak ding, sualnak kan neih kan lakah tuah sualmi tete, cang sualmi tete, kekar sualmi tete khal a um rero ko. Cumi khal cu kan hmailam ah somso loin, maw, khami thinnatnak le khami thinhengnak le khami thincinnak kan ti. Cumi thincin in hmailam ah somso vivo loin, sikna cin chiat kha sihran ṭin loin, tiah Kawl ṭong in vun sang sehla. Cun khami pawl kha a cang thei tawk ngaithiam in, a cang thei tawk kha, khimi, kan Baibal sung i Paul i in ti vekin, in zirh vekin, thil a ṭha lomi hmuahhmuah cu ziangtinkim hi kan dunglam ah tanta in, theihngilh tum in, kan hmailam i kan tumtahmi kha kan pandaing thleng dingin hmailam ah tlan sawn sehla, cumi kan fehpi ding ti hi kei cu ka aupinak ringring si. Remawknak le pumkhat sinak hi kan fehpi si le Pathian khal in lam in hruai ding, kan Baibal sung khal ah Pathian cun amah rinsantu le thil dik a tuahtu hi khuitawk ah an um, ziangha cahnak ka pe ding, bomnak ka pe ding, tiah, kan Baibal Chronicle 2 sungah khan kha, 16:9 tiang, 1:9 tiang sung kan zoh tikah, cucu Pathian in zoh ringring, a hmaiah amah ṭihzah in thil dik kan tuah ding, diknak cu ṭul. Diknak, Pathian in diknak ka ti, ka thu ngai si, thil dik tuah si a ti tikah, Pathian thu kan ngai ve i, kanmah kha dik i kan um i kan thinlung khal kha a dik ah kan rem thei a ṭul. Thinlung rem hmaisak lo cun thil dik tuah a theih lo. Curuangah cun thil dik kan tuah kei, thu dik kan pom tlang kei uh, pumkhat kan si kei uh, thil ṭhahnem lo hi kan fehpi rero lo pei. Thil ṭha lomi hi kan somso vivo i kan dir vivo a si le, ziangtik hmanh a remnak um lo ding kan ti, kan zuam rero. Curuangah cun a phunphun in kan nungah tla kha sim zo. Kanmah le kanmah kha voi tampi kan tong aw zo. Kei tla cu voi sarih lai. CNF thaw khan kan tong aw, CC thaw khan kan tong aw, remawknak kan tuah sal pei uh. CNC lam lan cawng in, khimi Mizoram State CM i, lamhruainak in, anih khal cu Central Government i, an fial vekin Laimi remawknak, Zakhain thawn remawknak, anmah India sum, pur sum leilawnnak khal khi Kaladan, Minhuan Siman King ti vek an nei ve. Cuvek pawl ṭhih khaih lo dingin kan nainganzi, kan ingning na chin, khimi, border trade maw, kungtuayi pawl kha ṭhih khaih lo dingin tluang ten Laimi, Laimi kha rem hai seh, Zakhain le Laimi kha rem a seh. Cuvek si le khon kan sipuai khal Look East Policy timi an fehpimi kha awngmin dingin remawk hi a duh i curuangah Mizoram State CM in a zuam, in zuampi, kan tong aw ko, kan rel rero. Tampi khal kan tong aw i kan thinlung khal cu a khimi vivo ko nain, asinain, a tam sawn cu tui ka vun rel zo vekin, Pathian thu thawn kan thinlung lam kha tampi i kan rem a ṭul i thinlung kan rem hmaisak lo. Thinlung a dam theinak dingah kan tuahmi ṭul khal kan tuah thei ṭul. Kan sawh kan pek ding tla kan pek a ṭul. Cu ihsin kan zum awk tla ṭul. Kan zum awk theinak dingah kan tuah ṭulmi tla kan tuah ngam ṭul. Ka ti duh cu thil sual kan tuahmi um ding. Tu khal a remcang lomi um. Tu Falam khal tuah hin hi, tuah Falam tlung thei loin, tu kan ralkap siseh, kan mipi tla siseh. Hiti vek ah hin hi remnak thu kan rel ding. Cabuai pakhat ah kan tong aw ding. Kan ti tikah hin hi, hi vek tla hi cang thei sehla cu keimah pakhat i duhnak, keimah i duhthusam ahcun hi vek thuhla tla kha ṭha tein rel khawm in tong aw in, meithal kha hmaisa si loin minung kha kan awka le kan thinlung kha helaw tiah u le nau sinak kha hmaisa bik ah ret in, rel khawm thei sehla, cuvek tla a si ahcun ka awk rero hnakin cuvek tla cu thil ṭha sawn a si. Ziangtile khatlam khatlam in kan sawh thei ding kan sawh lo ahcun, kan thinlung kan rem theimi kan rem lo ahcun maw, pumkhat si theinak hi a suak thei ngaingai lo ding tiah ka zum i, cumi cu kan pumkhat theinak dingah kan zum awk a ṭul, zum awknak kan tuah hmaisak a ṭul, trusteeship building kha kan tuah a ṭul. Cumi hnu in, kan feh tlang vivo thei ding i, curuangah hin suatluat tin le ha suatluat ya me, a nitnak khan tin le ha nitnak khan ya me timi kha feh tlang sehla. Cu ihsin tu rei hlan ah khal, khimi third party a simi ICM mi hruainak in, tu khimi, ICNCC, CB le, CNF, CC. Cumi khal cu tonawknak kha, India lamah kan nei ding. I a khua kha cu rel a ṭul hrih lo i, ziangtik ti khal kha rel ṭul hrih lo i. Cumi kha, khal cu program tumpi a um. Cuvek khal cu kan feh rero, kan rel rero ding i, Pathian in lam in hruai ko ding. Thil ṭha tuah duh na hna le remnak tuahtu cu Pathian in malsawm thluasuah in um seh a ti vekin remnak cu kan zuam rero, kan tuah rero lai. Kan awngmin lai hlan lo hi kan zuam ko ding ti hi ka run rel duh. Aw, ka lungawi. Ka lungawi nasa. Cun, vansiat thlak zin ti. Tu cu na rel zo vekin, mipi lala tla siseh, kanmah i ground i kan ralkap pawl lala siseh, kanmah i bungyantu a simi ralkap Kawl Sakasa kha kan hngilh tarat i, mah lamah hruainak thlir ti CBA kan ti, CB kan ti, CC kan ti, Falam e kan ti, Hakha e kan ti, kan huat onnak hi a ci kan tuh on nasa tuk i khimi khi a poi zet i cunah, kei hinah i hmun ihsin ka lo challenge duhmi cu online i fundraise tuahtu pawl zozo an va si ah, kan ṭhen awk theimi kan si lo. I a cang zomi kha cang i cunah khan ka ti vekin sunhlut tin ah sunhlut trust building kha kan tuah sal pei i kumkhua huat aw thei le ral aw thei kan si lo. Cunah khan hmun kan kom awk dah i kan ṭhen awk i tui cunah khan atu hi kilkip ihsin hmunkhat i kan um tlang thei dan kha lamzin an hawl i kan nan laknak parah kan lungawi cunah mipi lam khal in ti kanmah i kan canmi cu can ding si. Mah le miphun hrinhnam peng can lo tu cu can lo kan nan ti kan ti si le cu mi aa kan si. Cunah khan can cio kan can cio pei. Sinain cu ruangah midang kha va hua ciamco le va to ciamco a ṭulnak a um lo. Cunah sawn in cun mipi dinhmun pakhat ihsin himi kan pa le pawl i hmunkhat i an ṭuan tlang theinak dingah ti kan Laitlang ah hnangam daihnak um theinak ding sawn ah khin mipi lam sawn ah kan push sehla khi kan sawn ding tiah ruahsannak kan nei. I ka lung a zet i a tam thu tampi kan lo sut i cumi ah khan tu, CNDF, sorry, okay. I, kan mipi lam kha ti tu, kan dai zet i mipi lam pawl kha sumpai khong vek khat a ziang a saw tu hi sumpai tein khong neu le maw tu kan ti vekin an mawh lo, kan mawh lo kan zaten kum 4 a rei tikah, ground lam khal in nan bang zet, an bang zet. Cule ramleng lam khal in nei maw nei lo a he tin kha a tang kan thawh cio i, tu hi vek boruak phunphun um tikah an bang ve. Yes, so tu ve tu in khong leuh leuh ti vek tla a vui tu te tla mi ti. Cumi pawl hnenah kan nangmah, kan vuanci chok dinhmun ihsin, kan hotu pakhat dinhmun ihsin, mipi pawl hnenah kan sawmnak i nei sak pei maw? Lungawi si rori khami cu tu hi kan nau le pawl khalin ADS tla run rel zo i kan lut pek, kan thok pek tikah training kan kai tul, training specially kan lak tul, training kan ti tikah khimi yebo a chi khan tin dan um. Cu ihsin kha muanman tin dan um, a sinmin tin dan, cun officer maw? Cumi khi tin dan phunphun, tin dan tla kan la ding kan ti tikah kan nau le pawl in ziang an ti ti le, tin dan lak tul lo ding, kan kap i kan kap thei ko si. Meithal kah kan zir i zarh thum thla khat ti vek, thla khat le hrek ti vek hi a ngah ko si si. Tin dan kai tul lo tla an ti. Ziang an ti le, kannih khal kha, khi kannih kha MP pawl kha Sakasa i thei i vuanzi in khi ya lo, letmat nan thu ding, ka ri wan khan chet nan thu ding, nan thu lo le kan lo kai ding, thawng kan lo thlak ding in ti. Nan thu ding maw thu lo, kan thu lo ding kan ti tiah thawng tlak kan duh lo i, kai kan ti, kan tlan si, kan siang si ko, cule kan do ding, kan nau le thawn kan kop aw ding i kan ti thei tawk tawk in kan do ding. Hramlak i riak thei, hramlak kan riak ding, hramlak riak thei lo in tantaman ni in siseh, online in siseh, sum le pai in siseh, kan do thei tawk kan do ding i, kan fa le kan nau le hman an feh rero si, tha kan pe ding kan ti, kan pan rori, anmah thawi tlang tlang ding in kan pan i, kan do ve si ko, kan do rero. Cuti vek a si lai ah hin hi, khati a rung kan zum vekin a rung si nawn lo i, tukum li kum nga a rung rei. Cutikah kan fa le nau khal an bang zet. Tu nan thei tuk. He, te har an ti tuk, an paih nawn lo. Hrekkhat cu tlan rero. Hrekkhat cun hruai sal, kan lem sal. He, lo kan ti, ṭan kan la rero. Cuti vek thotho in, in support tu nu le pa khal an bang tuk. Ziangahtile, leilung tlunah kan zoh tikah kan thei thluh i, Kawlram sung tla cu ziang sipuai hman hi cutlukin a um thei nawn lo cu. Kawl ṭong kan vun san si le, me me ya ya, sipuai lungngan kha a ran theimi a um tuk nawn lo. Cuti tlukin vuanngui kha a piat thluh, sumpai kha a tlak thluh tikah in bawm duh zet i in bawm thei lo khal an tampi a tla zet. Cucu annih mawhthluk ding si lo, an sikpiat ruangah si loin an dinhmun taktak kha cumi dinhmun ah an thleng. Cun cutikah cun phunzai lo hi a theih lo. Ramdang khalah nanmah nan thei sawn. Duh vekin khi a suak thei lo ti kha kan rak zoh ve ringring. Holidays ti vek ah kha kan rak to ve ṭheu, kan nan thu kan rak ngai. Kan za kan rak beng he kan ti, ṭan kan rak la. Thla tla kan rak cam rero, cuti vekin si an mawh lo. Asinain zaangfah ka vun dil duhmi cu, tuisun hi kanmah Falam in kan rel kei, CNO, CNDF timi hi a din thok ihsin i ramsung ramleng in support tu nu le pa pawl i hrambun i, a hrambun i dingmi a si. A thu ta phian maw, i sum le pai ah anmah ṭangin nanmai ṭannak le nanmai bomnak in hrambun i dingmi a si. Minung lamah Falam ah he tiin sanda rak piah i, sanda piahnak kha a remcang nawn lo, a lungchung lo ruangah hramlak ah meithal kai in an um i, he ti an finkhawm aw i, CNO, CNF an din i, cutin kannih pawl kha kan tel thei i, a bawmtu ah, autu ah, dunglam ihsin thapetu ah kan rak tel ve i, cuti vek si. Curuangah a hrambuntu le a ṭhangliantirtu, tui dinhmun vekin Falampi hman ralkap kum 70 lai rak bunmi Falam ṭatkung hman ting thei dingin meithal ṭha ṭha petu le ei le in tui tiang a cawm ringringtu, a caktirtu hi ramleng ramsung in support tu nan si. A hrampi cu nanmah nan si. Curuangah cun a ziang ruangah in khong leuhleuh, ziang ruangah tu le tu in dil leuhleuh ti siang loin i malte a ṭulnak kha maltakte ka run ṭong sau tuk pang pei maw? Ka run sim duhmi te cu ral kan do, kan tumtahmi hi a tum zet, a tum ngaingai. Kan neh, kan kilkhawi sal a ṭul. Culai lakah kanmah le kanmah remawk lonak khal rak um, buainak tete rak um. Cu ihsin khi thanaunak tampi a um lakah khan kha kan ralkap pawl hrangah maw thanaunak a um. Cuvek lakah khan kha nanmah nu le pa a hrambuntu cia pawl in kan thanau lo dingin he law tiah sum le pai khal a ṭul. Ziangahtile tu hi kan hriamhrei man khal cu nan theih zo vekin kan dintir ih hriamhrei man le tu hi cu a let hnih, a let thum in a kai thluh. Ziangahtile Kawlram pumpi hriamkai kan tam tuk, a lei duhtu kan tam tuk, cu awk rero a si. Cun tunai ah kan theih vekin Tuluk lam ihsin hriamhrei kan ngah theinak bik Sianram saklam ih hriamkai unau pawl khal kha Tuluk in napi in pressure a pek tikah khami pawl khal in hriamhrei kan lo kuat thei nawn lo, kan lo bawm thei lo, kan lo zorh thei nawn lo an ti tikah cumi kha Kawlram pumpi harnak kan tong ih hriamkai pawl, kannih Laitlang ih hriamkai pawl khal harnak kan tong thotho. Curuangah khan kha hi hnoihsen pakhat kha tuihlan ah fang 5 ti vek ih leimi kha tuah fang 7, fang 8, aw, fang 10, 15 kha ti vekin a kai thluh. Kan funghreu khal cu thotho, funghreu man khal a kai tuk, a kai thluh, ziang hmuahhmuah in. Cun ral voi tampi kan do. CB member kan si vekin CB pawl kha ram ih kip ah ral tampi kan do, tu khal do rero lai ko. Cutikah cerek cu tam tuk a cem. Taihpuai voikhat ah hin cerek ti cawk lo a cem. Curuangah cun tu tla hi taihpuai sin nuai ding cun cerek hi a ting a ting in ting 2, ting 3 a ṭul, ret a ṭul ti si. A man le khan a let tampi in a kai. Cuvek a si ruangah hin hi nu le pa in napi in ṭan kan lak sinsin. Tuihlan ah fang 10 ciar 100, 1000 kan ṭheh si le, tu ahcun 4000, 5000, 400, 500, cuti vekin kan ṭheh bet a ṭul. Cucu kan cawl ceng lo ih kan tumtah vekin kan ṭheh lai hlan lo, kan feh ding, kan ṭuan ding kan ti ruangah kan thawhmi khal kha tui let in kan thawh ṭul. Tuihlan ih rak thawh zomi khal kan bang tuk e, kan na tuk e ti siang loin kan ṭheh lai hlan lo, kan lo hma kan suah lai hlan lo cu kan cawl thei lo ti rori in kan ṭan ṭul. Cun tuihlan ih rak thawh hrih lo nu le pa, u le nau le pawl ka run sim duh cu tu thimi ADS la run sim ih kan fale kan nau an nunnak nan liam si. Tuah khi kan khimi MJ hmanh ah khan kha nunnak liammi kan CNO, CNDF in minung 50 lai si. Kutke hriamhma tuar pawl tuah hi a hrekkhat a dam an um, hrekkhat dam hrih lo ih ke tuh, kut tuh, kut lem, mit tuah rero, khuahmu lo tampi an um lai. Sizung ah tampi an um lai. Cuvek pawl kan zohnak tla hi, min a zohnak tla hi, minung pakhat zohnak ah hin hi India lam a si tikah India lam in ting 2, ting 3 tla cem. Kawlram kan si tik le khun ting 200, ting 300 awk a cem minung pakhat parah. Cutivek a si tikah hin hi tuah khatlam ah kan hriamhrei kan phih a ṭul, cun ei le in kan phih a ṭul, khatlam ah kan hriamhma tuar, kan fale kan nau pawl zoh men a ngah lo. Khatin kan tuamhlawm lo si le ziangti an cang thei ding. Annih an taksa le an nunnak nan an liam. Kannih sum le pai cu kan dam a si ahcun, mino kan si ahcun, kan thih lai hlan lo sumpai kan hawl thei lai. Nunnak a liam pawl rak kir aw. Khimi nu le pa pawl in mitthli tla au rero. Kan theih, atu an rak kir thei nawn lo pi. Inn lo siatmi tampi um. Maw, inn lo siatmi tampi um. Sungsung hmuh tam tak um. Bawa piat ih ramdang ih vak rero. Tikawn hnuai ah cun khi plastic thlam sia vakok kapah fikfa lakah kan raltlan tampi an um. zoh ding tampi um. Cun khi kan fale tlawng kai thei lo, tlawng kan kaiter a ṭul. Second World War lai ah tlawng an kai thei lo in cathiam ding pawl thiam lo an cang thluh. Cuvek kan cat lonak dingah tiah nasa zetin CNO in pi ngai ṭhan ah a phuan i, he tlawng ta tampi tu zoh rero, tlawng tampi tlak tlawh kan nei. Kan sayin ka zoh si le cu minung 7000 tlai tlan kim an ti. Cutivek har zet phurrit mi kan phur rero. Min a tuamhlawmnak, cun tlawng lamah har zet i zohnak, khat lamah cun khi, tui ka timi khi humanitarian lam kan rilrawng tihal i khuasa ummi pawl, hramlak ummi pawl, CNF in a tuamhlawm, CNA in a tuamhlawm rero. Sorry, CNO in a tuamhlawm rero. CNDF in tuamhlawm rero. Cuvek pawl tla kha kan theih a ṭul. Cun ralkap sung khalah mipa an um, nunau an um. Nunau an ṭulmi tete tla kan Zemi pawl in hrekkhat mi lak an rel ngam lomi an ṭulmi hman um. Cuvek tiang kan theihsak a ṭul. Curuangah cun theihtawp suan kan suah ko kei uh. Voi hnih voi thum ti siang aw hlah. Voi hnih voi thum hman si lo. Kannih KIA pawl in kum 2035 tiang hrangah sumpai kan hawl rero, preparation kan tuah rero an ti lai ah kannih tu kum li kum nga kan bang tuk, kan tawk thlang kan ti siang lo kei uh. Ziang khal le biar mei cah le cah maw? Kan ṭang hrih ko pei uh, thahri suah in kan theihtawp in kan ṭang hrih ko uh. Voi hnih voi thum hman si lo, voi tampi in in ṭanpi le in dinpi ṭul ding. Nanmah cu kan kungpi le kan hrampi nan si i, thinsau tein taimak in suahpi ko uh ti zaangfah ka run lo dil duh.